Señor, en este amanecer que se despliega ante mis ojos como un manto de oro sobre la tierra aún dormida, siento el peso sagrado del nuevo día descansando sobre mis hombros, no como carga, sino como don, como oportunidad para renacer, para rehacer, para reordenar todo lo que mi alma ha dejado desalineado durante las sombras de la noche. No vengo a ti con palabras pulidas, ni oraciones recitadas por costumbre, sino con el corazón desnudo, con las manos temblorosas de quien ha caminado demasiado tiempo bajo el peso de lo que no puede llevar solo. Hoy, en esta hora en que el mundo apenas comienza a moverse y los pájaros entonan su primer canto, como si supieran que algo sagrado está por comenzar, quiero entregarte cada latido, cada pensamiento, cada suspiro que aún no he expulsado, cada lágrima que aún no he derramado, cada miedo que aún me atenaza desde dentro. Que tu luz, Señor, no solo ilumine mi camino, sino que penetre hasta los rincones más oscuros de mi ser, donde las heridas se han vuelto silenciosas, donde las inseguridades se han convertido en muros, donde los dolores se han entrelazado con mis sueños hasta hacerlos imposibles. Que tu presencia sea el primer aliento que tome hoy, el último pensamiento antes de cerrar los ojos, el refugio cuando el mundo me empuje hacia el abismo. Invoco con humildad, con reverencia, con fe que no se doblega, la gloriosa presencia de San Miguel Arcángel, príncipe de la luz eterna, defensor de los justos, guerrero celestial que sostiene la espada de fuego para cortar toda atadura invisible que intenta aprisionarme en ciclos de dolor, de ansiedad, de confusión. Que Él descienda sobre mí ahora mismo, con su manto de luz dorada envolviendo cada paso que dé, cada palabra que pronuncie, cada decisión que tome. Que su espada no solo corte las cadenas del pasado, sino que purifique mis intenciones, que sane mis motivaciones, que transforme mis deseos en herramientas de tu voluntad. Que su fuerza no sea una armadura fría, sino un abrazo caliente que me sostenga cuando mis piernas flaqueen, cuando mi voz falle, cuando mi fe titubee. Que su mirada no sea severa, sino compasiva, como la de un padre que ve a su hijo tambaleándose y extiende la mano sin juzgar, sin exigir, simplemente porque ama. Y te pido, Señor, que mientras San Miguel protege mis fronteras espirituales, también permitas que la gracia de San Rafael, arcángel de la curación, entre en mi cuerpo, en mi mente, en mi alma, tocando con su luz cada célula que ha perdido vitalidad, cada músculo que carga tensiones acumuladas, cada sistema que ha sido debilitado por el estrés, la tristeza, el cansancio emocional. Que su presencia sea como un bálsamo aplicado con delicadeza sobre las heridas ocultas, como un soplo de aire fresco en los pulmones que ya no pueden respirar profundamente, como una mano que acaricia la frente ardiente de alguien que ha estado demasiado tiempo en la fiebre de la preocupación. Que su luz disuelva los dolores que no tienen nombre, que calme las palpitaciones que surgen sin razón aparente, que restaure el equilibrio en mis hormonas, en mis emociones, en mis ritmos internos que han sido alterados por el caos del mundo exterior. Que su poder no solo cure lo visible, sino lo invisible, las energías negativas que se han adherido a mí como parásitos, los pensamientos tóxicos que han tomado raíces en mi subconsciente, las influencias que han intentado corromper mi paz interior. Que su presencia sea un escudo contra todo lo que busca debilitarme y un puente hacia la salud completa, integral, divina. Y luego, Señor, invoco a San Gabriel, mensajero celestial, portador de revelaciones, arquitecto de nuevos comienzos. Que Él sople sobre mi mente como un viento claro que dispersa la niebla de la confusión, que ilumine mis decisiones con la claridad de quien ve más allá del horizonte, que me guíe en cada elección, por pequeña que parezca, para que no camine por impulso, sino por propósito, no por miedo, sino por fe. Que su voz resuene en mi interior como un eco suave pero firme, recordándome que tú estás aquí, que tú estás presente, que tú estás trabajando incluso cuando yo no puedo verlo. Que su luz revele las señales que he ignorado, las oportunidades que he pasado por alto,
los caminos que he temido tomar porque parecían demasiado estrechos, demasiado oscuros, demasiado solitarios. Que me enseñe a discernir entre lo que es una puerta abierta por ti y lo que es una trampa disfrazada, entre lo que es un deseo humano y lo que es tu voluntad perfecta. Que su presencia me ayude a hablar con verdad, a actuar con integridad, a pensar con sabiduría, a vivir con propósito. Que su luz atraviese cada área de mi vida, mi trabajo, mis relaciones, mis finanzas, mis sueños, y que en cada una de ellas yo pueda ver tu mano guiando, tu voz hablando, tu amor sosteniendo. Señor, en este momento, mientras el sol comienza a ascender lentamente sobre el horizonte, quiero agradecerte por estar aquí, por no haberme abandonado, por no haberme dejado solo en medio de mis batallas, por seguir caminando conmigo incluso cuando yo he tropezado, cuando he caído, cuando he gritado sin entender por qué las cosas no salen como esperaba. Te agradezco por las victorias silenciosas que no he visto, por las puertas que has abierto sin que yo lo supiera, por las bendiciones que han llegado en formas que no reconocí al principio. Te agradezco por tu paciencia infinita, por tu misericordia que nunca se agota, por tu amor que no depende de mis méritos, sino de tu naturaleza bondadosa. Te agradezco por cada amanecer, por cada respiración, por cada instante de paz que me has regalado, aunque haya sido breve, aunque haya sido pequeño, aunque haya sido fugaz. Te agradezco por los momentos en que sentí tu presencia tan cerca, que podía casi tocarla, por las veces en que tu voz me susurró en el silencio, por las ocasiones en que tu paz me envolvió como una manta caliente en medio de la tormenta. Te agradezco por tu fidelidad, Señor, porque aunque yo cambie, tú permaneces igual. Aunque yo vacile, tú eres firme. Aunque yo me aleje, tú siempre estás ahí, esperando, llamando, abriendo tus brazos. Y en este agradecimiento profundo, quiero pedirte que extiendas tu misericordia sobre mi familia, sobre aquellos que amo más que a mí mismo, sobre quienes comparten mi hogar, mi mesa, mis risas, mis lágrimas. Que tu paz descienda sobre cada ambiente de mi casa, que tu presencia transforme las tensiones en entendimiento, los ruidos en diálogo, las distancias en reencuentro. Que la armonía que viene del cielo se convierta en la base sólida sobre la cual construyamos nuestras relaciones, día a día, momento a momento. San Miguel, protégenos, defiéndenos, envuelve nuestro hogar con tus alas de luz. Levanta un escudo espiritual alrededor de cada pared, de cada puerta, de cada corazón que habita aquí. Que ninguna energía negativa, ningún pensamiento de ira, ninguna palabra malintencionada pueda traspasar nuestros umbrales. Que cualquier influencia externa que intente sembrar discordia, división o desconfianza sea completamente deshecha por tu fuerza celestial. Que el amor sea la base de nuestras relaciones familiares, que el respeto sea el puente para el diálogo, que la comprensión sea el refugio en los días difíciles, que el perdón sea el gesto que mantenga los lazos firmes, que cada rutina, cada desayuno, cada conversación rápida, cada despedida antes del trabajo, cada regreso cansado, cada momento de descanso sea bendecido por tu presencia. Que cada gesto sencillo se convierta en una oportunidad para fortalecer los lazos. Que cada pequeño detalle sea una expresión de afecto. Que aprendamos a escuchar sin juzgar, a hablar sin herir, a actuar con responsabilidad. Que la convivencia diaria no genere desgaste, sino madurez. Que cada miembro de la familia encuentre su espacio y al mismo tiempo reconozca el valor de la unidad. Que las decisiones tomadas dentro del hogar sean guiadas por tu sabiduría. Que haya equilibrio en las ideas, respeto por las diferencias y consenso en los momentos de conflicto. Que las finanzas no se conviertan en motivo de tensiones. Que las preocupaciones no contaminen el ambiente. Que el dinero no sea una fuente de peleas, sino de colaboración, de planificación, de generosidad. Que tu luz traiga serenidad, visión clara y consenso para cualquier dilema. Que aprendamos a vivir con satisfacción, sin comparaciones,
sin rivalidades, sin sentimientos de insuficiencia. Que veamos tu mano en cada provisión, que reconozcamos que nada nos falta cuando estamos alineados con tu propósito, que no nos aferramos a las limitaciones del presente, sino que miremos con esperanza lo que tú puedes realizar, que comprendamos que el verdadero equilibrio financiero nace cuando vivimos con propósito y gratitud, no con ambición desmedida. Que bendigas mi trabajo y todo lo que hago con mis manos, que el esfuerzo diario sea reconocido, que se abran puertas, que los proyectos prosperen, que toda injusticia sea eliminada por tu acción, que viva con responsabilidad, sin miedo al futuro, sin apego excesivo a lo que poseo, que tenga la sabiduría para reconocer cuándo ahorrar, cuándo invertir, cuándo avanzar, cuándo esperar, que sepa distinguir las oportunidades que realmente vienen de ti, de los caminos que parecen ventajosos, pero que esconden riesgos espirituales o desequilibrios emocionales. Que cada elección sea fruto del discernimiento, no de la desesperación. Que tu luz esté sobre todo lo que necesito administrar. Que mis decisiones se tomen con equilibrio, con fe, con confianza, de que tú eres el Dios que provee, guía y abre caminos donde mis ojos no ven solución. Que multipliques lo que tengo, no solo en cantidad, sino en propósito. Que los recursos que llegan a mis manos sean utilizados con conciencia, generosidad y visión. Que sepa invertir tiempo, talentos y finanzas donde el corazón siente paz. Que se abran posibilidades según tu deseo y que cada paso dado hoy sea sostenido por tu presencia. Y cuando termine este día, que encuentre descanso en la certeza de que no caminé solo. Que la presencia de San Rafael haya protegido mis decisiones, iluminado mis pensamientos y fortalecido mi fe. Que me dé cuenta de que con sabiduría y paz, cada elección se convierte en la semilla de un futuro lleno de provisión, estabilidad y equilibrio. Señor, te presento ante ti el espacio más sensible de mi ser, mi corazón. Lleva recuerdos, afectos, expectativas, cicatrices y una profunda necesidad de amar y ser amado. Te pido que derrames tu luz sobre todo lo que habita dentro de mí, trayendo sanación donde hay heridas, descanso donde hay cansancio, equilibrio donde aún hay desorden emocional. Que mi corazón despierte al amor verdadero, libre y consciente. San Gabriel, arcángel que anuncia la esperanza y revela caminos de verdad. Que Él sople sobre mi alma la claridad necesaria para comprender mis sentimientos, para reconocer qué vínculos edifican y cuáles necesitan ser transformados o cerrados. Que me ayude a ver el amor con madurez, sin ilusiones que aprisionan, sin carencias que distorsionan, sin miedos que impiden el florecimiento de las relaciones. Señor, tantas veces cargo con marcas del pasado que aún influyen en mi presente. Algunos recuerdos se convierten en muros, otros se transforman en filtros que alteran mi percepción del afecto. Por eso te pido que cures los antiguos dolores que aún reverberan, liberándome de las inseguridades, los rechazos y los pesos emocionales que corro en la confianza. Que aprenda a amar sin miedo, sin repetir patrones que hieren, sin apego a historias que ya han cumplido su papel. Ilumina mis ojos para que reconozca a las personas que me hacen bien y también a aquellas que agotan mis fuerzas. Que tenga el discernimiento para identificar las relaciones en las que hay reciprocidad y compromiso, así como el valor para alejarme de lo que limita mi paz. Que comprenda que amar no es aceptar migajas ni anularme para mantener vínculos. Amar es compartir libertad, respeto y verdad. Enséñame a cultivar un corazón alineado con tu voluntad, que sea firme cuando sea necesario, suave cuando convenga y sabio en todas las interacciones. Que no tenga expectativas irreales ni dependa de otros para encontrar sentido a la vida. Que comprenda que el amor saludable nace de un alma que sabe quién es, que conoce su valor y que comprende su propósito. Que tu Espíritu Santo me ayude a expresar mis sentimientos con transparencia y serenidad. Que mis palabras sean sinceras, mis gestos coherentes, mis actitudes reflejen madurez.
que ame en la misma medida en que me respeto y me cuido. San Gabriel, que tu luz recorra los pasillos ocultos de mi corazón, revelando todo lo que aún necesita ser ajustado. Que sea capaz de perdonar cuando sea necesario, de pedir perdón cuando me equivoque y de reconstruir los vínculos que están dañados, siempre que ello contribuya al crecimiento espiritual y emocional. Que tenga la sabiduría para comprender que no todo alejamiento es una pérdida y no todo acercamiento es una bendición. Todo debe discernirse con cariño y verdad. Señor, deseo vivir relaciones que reflejen tu bondad. Que las personas que se acercan a mí encuentren en mí a alguien que ofrece afecto sin perder la identidad, alguien capaz de amar sin aprisionarse, que aprenda a construir lazos que edifiquen, que traigan paz y que me acerquen a ti. Te pido también que prepares mi corazón para lo nuevo, nuevos encuentros, nuevas conexiones, nuevos capítulos emocionales que surgirán según el tiempo divino. Que esté libre de temores y abierto a lo que el cielo desea realizar en mi vida. Que a lo largo de este día me dé cuenta de que el amor comienza dentro de mí, cuando permito que tu luz, Señor, y la protección de San Gabriel reorganicen mis emociones y fortalezcan mi interior. Que mi corazón sea libre, transparente y maduro. Que permanezca listo para amar con verdad, no con ilusiones, no con carencias, sino con la plenitud de quien ha encontrado en el cielo la fuente del amor más puro. Señor, te entrego mis hijos, mis padres, mis hermanos, mis amigos, mis colegas, mis vecinos. Que tu protección los cubra como una capa de luz, que tu paz los acompañe en cada paso, que tu guía los lleve por caminos seguros, que tu provisión los sostenga en tiempos de escasez, que tu sanación los toque en áreas de enfermedad, que tu sabiduría los ilumine en decisiones importantes, que tu amor los llene en momentos de soledad, que cada uno de ellos encuentre su propósito, su lugar, su paz, su propósito en ti. Que mis hijos crezcan en la verdad, en la integridad, en la compasión, en la fe. Que sus corazones sean sensibles a tu voz, que sus mentes sean claras en su discernimiento, que sus manos sean útiles para el bien, que sus pies caminen en la rectitud, que mis padres encuentren descanso en su vejez, que sus cuerpos sean sanados, que sus almas sean consoladas, que sus corazones sean llenos de gozo, que mis hermanos y hermanas sean fortalecidos en su fe, que sus relaciones sean sanadas, que sus trabajos sean bendecidos, que sus sueños sean realizados según tu voluntad. Que mis amigos sean guiados por tu luz, que sus corazones sean sanados, que sus vidas sean transformadas por tu amor, que mis colegas encuentren paz en sus trabajos, que sus decisiones sean sabias, que sus relaciones sean armoniosas, que sus vidas sean fructíferas, que mis vecinos sean tocados por tu gracia, que sus hogares sean lugares de paz, que sus familias sean unidas, que sus vidas sean bendecidas. Que todos ellos, Señor, sean instrumentos de tu amor, de tu paz, de tu justicia, de tu misericordia en este mundo. Que yo pueda ser para ellos un canal de tu bendición, un reflejo de tu luz, un testimonio de tu fidelidad. Que mi vida sea un ejemplo de tu gracia, de tu poder, de tu amor. Que mis acciones hablen más que mis palabras. Que mi presencia sea una bendición. Que mi testimonio sea auténtico. Que mi fe sea firme. Que mi amor sea incondicional, que yo pueda amar como tú amas, perdonar como tú perdonas, servir como tú sirves, dar como tú das. Que mi vida sea un altar donde tú seas adorado, donde tu nombre sea santificado, donde tu voluntad sea hecha, que yo pueda caminar en tu presencia cada día, que tu luz me guíe cada paso, que tu voz me hable cada momento, que tu amor me sostenga cada instante. Que yo pueda ser un faro en la oscuridad, un refugio en la tormenta, un consuelo en el dolor, una esperanza en la desesperación. Que mi vida sea un canto de alabanza a tu nombre, un testimonio de tu grandeza, un reflejo de tu gloria. Que yo pueda vivir cada día con propósito, con pasión, con paz, con gozo, con amor, con fe,
con esperanza, con caridad. Que yo pueda ser una luz en este mundo, una semilla de cambio, un instrumento de tu voluntad, un siervo fiel, un hijo amado, un amigo leal, un compañero de viaje, un testigo de tu amor. Que yo pueda dejar un legado de fe, de amor, de paz, de justicia, de misericordia, de gracia, de verdad, de belleza, de bondad, de santidad. Que mi vida sea un poema escrito por tu mano, una canción compuesta por tu voz, una pintura creada por tu pincel, una historia contada por tu narrador, una obra maestra diseñada por tu ingenio, una creación hecha por tu amor. Que yo pueda vivir cada día como si fuera el último, con intensidad, con propósito, con significado, con valor, con dignidad, con honor, con integridad, con honestidad, con humildad, con generosidad, con compasión, con misericordia, con ternura, con dulzura, con bondad, con paciencia, con longanimidad, con benignidad, con fe, con mansedumbre, con templanza. Que yo pueda ser un reflejo de Cristo en este mundo, una imagen de su amor, una manifestación de su gracia, una expresión de su verdad, una encarnación de su paz, una revelación de su poder, una demostración de su misericordia, una proclamación de su justicia, una celebración de su gloria, una adoración de su majestad, una entrega de su voluntad, una obediencia a su mandato, una fidelidad a su promesa, una confianza en su providencia, una esperanza en su retorno, una alegría en su presencia, una paz en su compañía, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en bien. Da en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad,
una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia,
una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino,
una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino,
una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor,
una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino,
una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en Kekita, su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino, una vida en su eternidad, una alegría en su presencia, una esperanza en su promesa, una fe en su palabra, un amor en su corazón, una vida en su espíritu, una muerte en su cruz, una resurrección en su victoria, una ascensión en su gloria, una venida en su poder, una consumación en su reino, una eternidad en su amor, una comunión en su presencia, una felicidad en su compañía, una plenitud en su gracia, una perfección en su santidad, una gloria en su majestad, una adoración en su trono, una alabanza en su nombre, una bendición en su favor, una victoria en su triunfo, una paz en su reino.